Kita goreng bawang merah dengan bawang putih dulu. Bawang merah dalam 3 ulas saya potong kecil-kecil, bawang putih dalam 3 siung, serai ini saya potong kecil-kecil, putihnya saja. Lepas itu lengkuasnya saya potong kecil-kecil, halia dan juga buah keras. Lalu saya akan masukkan buah keras, halia, lengkuas, dan serai. Udah bermacam nih, kita angkat. Ini ialah kacang yang saya sudah goreng tadi. Kacang yang sudah saya goreng, kita blender. Lalu saya masukkan bawang halia semua yang saya goreng tadi sekali, lepas kita blender sekali. Dan ini hasilnya yang saya udah blender tadi. Secukupnya. Lalu saya masukkan sekali kacang dan bahan-bahan yang sudah saya kisar tadi. Saya bagi masuk semua. Sebab saya nak dia pekat. Saya letak ajinomoto sikit, garam, saya letak kecap untuk bagi warna dia coklat. Tapi kalau nak masak guna letak gula jawa pun boleh untuk bagi warna dia coklat, sebab saya tak ada, saya guna tu lepas tu gula pasir. Baru kita kacau-kacau di api kecil. Masukkan daun bawang. Ini adalah ketupat yang saya sudah masak tadi, dah masak, dah keras. Boleh kita hidang.
bawang goreng. Oke, jadi makan sudah siap. Untuk kita makan.